Señor Yum por a paga e mic pa mi? Danki. Señor Mercelina. Danki Madam President. Awe ta dia ku tin entrega di lista na elekshon di pa elekshon di Eilandsraad na Boneiru. Anto ku esaki tambe mi kier a manda éksito i saludos pa tur nos koleganan polítiko na Boneiru, sigur di e organisashonnan polítiko di M 21, PDB, Partido Democrático Boneriano, MPB, pero tambe pa di Partido Nacional di Pueblo, su zusterpartij UPB y tur e otronan cu ta participando. Mesun cos tambe nos tin cu felicita nos Rey di Tumba cu ta back to back, señor Ray Lauffer, cu caminda tin huma tin candela, anto Jurek Virgini. Irving Luiano ku di bèrdat ta hasi honor na su nòmber sòldá, so esei ta semper, pero tambe Cheryl Adjatey Denicia ku su energia bèrdè. Pasobra einan bo ta mira e vishon ku nos tin ku kana den e pais aki si di bèrdat nos ke sta sostenibel. Pero den tur e proseso aki, yegando pa e reunion aki awe mi energia ta low. Anto mi a haña un aksidente di outo, anto tur hende a bisa trobe Gwendel. Pero m'a haña accidente di auto, anto esei a pone cu m'a tarda. Pero m'a haña accidente cu un meneer mericano, anto e meneer aki a dal net mi tras na rotonda di Yahwe, anto tin nuebe aña biba akinan. Anto el a bin bay cu, Oh, it's you on that car. E ta mira mi auto patras, el a mira. E di, Aren't you supposed to be discussing about Coast Guard? Mi di, Ok. Ke men e ta asina aware di e scenario ku tin. Mi mi kabes no ta duna pero e di why are you guys discussing about that? Anto el a hasi mi konsiente pasobra m'a realisa ku e reunion djawe un ta pone man riba pone kuminda riba mesa niun hende. E n ta trese trabou riba niun scenario ekonómiko. Esnan ku a bai skol sin kome awe n ta haña kuminda riba dje. E dekadensia di norma i balornan ku nos ta pasando den e pais aki, kaminda ku bo ta haña sensashon di jump in di mucha ku hendenan ta hasi, bo no sa papia riba dje. Ora bo ta mira ke men no ta PG 13, peleanan na skol ku bo no sa ki resultado e tin aki poko tempu, pero ku nos por papia riba dje, e happy slapping, e e bullying. En ta bai. Anto riba ta puntra bo mes, Ku kiko e reunion djawe aki ta yuda? Pasobra tin un senario si ta biba efo, ku ta guera entre MFK ku par sotin. Anto e ta bira asina confused, pasobra e punto ta Nacional tambe ta parti di un gobernashon. Anto mientras tanto hende lo cuestiona Nacional si, pasobra ta un partido ku tanto experiencia, ku mester sa mihó. Ku bo mester sa di unda bo ta bini. Anto eifó, awor aki, bèrdat, pasobra nos por hasi un ga tapa kara, un ga nanishi, tur kos ku nos ke aki den, pero tin un denunsia di Banko Sentral, anto ku ta pone nos kabes tambe kologá, pasobra refineria sí ta pone pan riba mesa. E sí. Anto e ora ei, bo ta puntra bo mes kiko ta e posishon ku abo komo nashonal tin ku tuma. Paso fácil nan ta bin menasá bo. Tin dos spare tires, anto tin hopi mas hambrá ku ke drenta. Ke men paso ta mucha mala mucha bo ta ora bo ta hasi bo trabou, ora bo ta kuestioná kosnan ku mester ta. Anto ta p'esei mi ta bisa, Fui, ex minister di hustisia, fui! Fui ku bo a hasi erornan! Fui! Pasobra ta un omishon masha grandi bo a hasi daño! Fui, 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 ex minister! Fui, no abo so. Pasobra mi tin ku bisa fui na henter bo Raad van Ministers. Fui! Fui na asta gobernador, because people will not say it. Fui! Paso of mi ta robes. Pasobra ta kiko nan ta yudando e pais aki kuné? Pero tin un senario. Tin un senario. Paso hende ta lubida esei ta diferensha ku ora bo tin ku siña di trias politica. Raad van Ministers su voto na eden ta confidencial, pero pueblo lo bati semper parlamentario pasobra su voto ta publico. Esey ta diferencia. Anto mi ta spera cu hende compronde, pero un cos cu mi ta corda, Doctor Moises Frumencio da Costa Gomez pasa bay Gomezplein, ya nos ta yuda educa algun hende mas tambe tocante di heroenan nacional y no solamente di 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 kico nos te canta awe cu ta BJ, ta Buchi, ta no. Pasa. Pasa Gomezplein bai mira kiko tin skibí na Doktor Moises Urmenso da Costa Gomez su estatua. No hasi ku otro loke bo no ke pa otro hasi ku bo. Paso awe ami ta para akinan. Pero despues, aki kuater aña si nan bes e mesun wega ku nos ta hasiendo awe ku nos, kiko nos lo bisa? Pasobra mientras hopi ta trahando riba e siguiente elekshon, ami tin e tarea komo di Partido Nashonal di Pueblo di traha riba e siguiente generashon. Un partido ku a traha riba formashon di nos nashon. Anto ku bo ta papia di doktor, ku bo ta ku bo tin awor ku un doktor Maria Liberia Peters, un Juancho Evers, un Gilbert de Paula, hasta un señora Ercilia Zeus de Lanoy, hendenan ku ta komprondé e materia. Di finansas i tur e lokualnan ku ta bini huntu kuné. Kiko ta e meta di e reunion aki? Anto mi ta kuminsá hasi mi preguntanan. Mi ke sa di e ministernan, Madam President, kiko nos ke logra ku e reunion aki? Kiko ta e meta dje reunion aki? Anto kiko nos mester saka for di dje? Unda nos tin ku bai despues di e reunion aki? Minister di Finansas a menshoná un disclaimer. E disclaimer ei ta masha importante den su disertacion, paso sabiendo cu e no tin e dossier completo, mi ta puntra mi mes dicon Minister di Finanzas mes no a bay entrega un keho manera el a detecta e cos cu a pasa. Paso dia cu mi a bisa Minister di Finanzas mester ta manera Procureur General, tene ta keda wega, pero Minister di Finanzas aki no, no ta haci wega. Ya caba, pueblo ta feliz, paso tur hende cu tin debe na balas despues di 2017 a cay. Ke men, mi ta masha kontento ke minister aki. Niun hende pon por rabia, pero paga esnan ku bo debe esei awoki. Pasobra e pais aki tin ku sigui drei. Pero mi ta puntra mi mes na minister dikon e no a bai duna un aangifte. Of at least, manera e minister aki sigur ta komprondé, dikon mesora no a anunsiá un investigashon di SOAB pa haña loke tabata falta. Esei mi ta haña importante. Mi ke sa tambe ku sigur den un presupuesto di dos miar di nos pais, kuantu e kosto di Kustwacht aki lo pisa? Ta algu ku nos por ahustá den un supletoire begroting? Mesun kos mi ke sa di ministernan, kuantu bia ministernan di e pais aki a yega di desviá for di negatieve adviezen, anto ki efekto esaki tabata tin? Riba nos presupuesto etc. Cuanto bia? Di minister di husticia mi ke compronde pasobra mi sa cu e scenario di e topico aki cu ta importante riba cosnan presupuestario berdad pero cu SG interino y FD di ministerio di husticia ta riba non actief. E orden temporal aki ta di minister di Finanzas el a bin? Paso pueblo for ke sa. Nan tin ku komprondé paso sigur si nos skucha disertashon di e komienso aki ku tambe ta bon ku minister di Finanzas a duna, ku minister di Finanzas a duna asta e toolsnan pa nos por sigui kana ku e topiko aki. Entonces ora mi ke sa di minister di Hustisia mesun kos tambe ki dia e investigashon aki lo ta kla. Mi ke sa. Pasobra pa ami ta importante den e senario aki awor aki kon nos di Gabinete Pisas ta bai sigui atendé ku e situashon ku nos a diskubrí aki. Si nos ta haña Kustwacht algu importante, nos partisipashon ta pa keda den Kustwacht òf nos mester sali afó? Mi ke sa, mi ke tende di e ministernan. Ki espasio nos tin pa por kambia e rumbo di lokual ku a ser hasi kaba ku ta un desaster? Mi a bisa kaba, mi ex minister tabata ta fui, ke men malisimo. Pero kiko nos por hasi pa kambia e rumbo? Anto evitá e efektonan presupuestario riba pais. E otro kos mi ke sa kon e splika pa nos por splika e komunidat kon e porsentahe di nos kontribushon ta ser kontá den e totalidat di Kustwacht, sigur manera nan ta bisa konform de verdeelsleutel di Reino. Pasobra e Rijkswet Kustwacht ta e base di tur kos ku nos ta diskutiendo awe. Kema mi ke komprondé pa pa splika pueblo riba esei, paso defensa den nos statut ya kaba nos a duna pa Reino por kumpli kuné. Anto ora nos ta un pais outónomo den Reino, Tin sierto kosnan ku nos tin ku kumpli kuné. Dus, dikon e kostonan aki nos tin ku bai karga kuné eigenlik? Dikon? Pakiko? Anto sigur ku e persentahe ku nan ta duna Kòrsou, si bo mira den e totalidat. Eigenlijk, den den algun kos bo ta mira ku e ministerio di BZK tabata tin algun overschrijding ku e parlamentarionan hulandes a rabia masha hopi mes. A hasi basta problema pasobra nan a overschrijd sigur varios bes milioenen for di Defensie. Anto nan ta bisa ku ta pa motibu ku sigur un tres milyon algun bes ku ta pasobra nan a overschrijd pa paga e verdeelsleutel di e paisnan den Reino ku no a paga. Dus mi ke komprondé tambe ku ta nos ta e úniko pais den Reino ku no ta pagando den e kuadro di Kustwacht aki. Den e afspraaknan ku nos a hasi, no a tene kuenta ku por ehèmpel, pasobra atrobe mi sa ku ta nos gabinete no hasié, pero nos a bin ayi. Nan a tene kuenta ku e verrekening di valuta-effecten. Mi ke mi ke sa sigur ku e ku nan a tene kuenta ku esei, pasobra ta importante. Si ta asina, kua ta e e tipo di efektonan ku nan a konta den etsetera. Un dje kosnan importante ku nos tin ku wak, pasobra ora bo ta papia di un kustwacht, bo tin ku mira ku e situashon i e senario ku nos tin, e pais ruman mas grandi di Reino ta Venezuela. Anto nos tin ku pensa ki efekto esaki tin. Anto eri mi ke sa ku, por ehèmpel, kustwacht tin un kolaborashon ku Venezuela, pa hende komprondé. Pasobra mi sa ku por ta tin samenwerking. Kolaborashon ku sar, pero den e último añanan ku a pasa aki e kos ei a a bira mas malu i sigur awoki ku nos ta mirando ku tin un grupo di Venezuela ku a bini pa negoshá ayer anochi, pero no lubida na kaminda ei tambe tin bishita real na kaminda, anto mi ta kere ku lo ta hopi bon pa ministernan atendé riba e punto aki ku ku Kroon. Pasobra nan mester por haña un oportunidat pa tackle e punto aki, pa Kroon komprondé ku nos no por karga e kos aki. Ègt, ègt nos no por karg'é. Dus, por ta nan por intersedé pa nos na Rijksministerraad, pa nan por papia ku Minister Rutte, Prome Minister, voorzitter di Rijksministerraad. E otro punto ku mi ke sa, por splika vooral kon e akuerdo, pasobra mi ke sa riba fortifikashon di nos, ora nos ta papia kustwacht ta Reino, pero pa di nos propio, nos propio kadena hudisial, kon ta ku e kolaborashon por ehèmpel di Landelijk Korpspolitie, fortifikashon di esei, Kmar, Curmel, RST. OM, Douane, Kustwacht, anto den kaso di Aruba tambe bo tin e Fusion Center, FCA, pero mi ke sa mas importante den e kuadro aki e Intelligence Center di Kòrsou. Kon ta ku esei den e proseso aki? Tin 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 faktornan ku nan tambe ta wòrdu afektá na momento ku nos ta papiando di Kustwacht. Ta importante tambe pa nos por ègt mira kon dikon e openbare ministerisnan di nos paisnan no ta yenando e voortrekkersrol den un proseso, vooral ora kosnan ku ta andando den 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 e problemanan aki. Pasobra vooral ora den investigashon. Mesun kos tabata tin un evaluashon di gedragscode door de ketenpartners. Esaki ta afgerond, vooral riba e kuadro di Kustwacht. E evaluatie van de gedragscode door de ketenpartners, e ta afgerond. Kiko ta e resultado di Kustwacht den e ultimo añanan aki? Ta posibel ku minister por por splika esakinan? Anto sigur riba e dri gestelde prioriteiten, kiko ta e desaroyonan ku a bini riba esaki? Ta posibel tambe ku minister por splika e e e problemanan, e knelpuntennan den e kolaborashon ku tin den Reino riba Kustwacht? Anto kiko tin? Anto si no tin, Kon, por ehèmpel, a lòs òp esnan ku tabata tin? Pasobra ta bon pa bo por duna sigur e stand van zaken riba vooral, por ehèmpel, un dje diskushonnan ku tabata tin ta e registratie, por ehèmpel, di luchtverkenningscapaciteit. Òf bo ta haña bo ku e otro problema ku tambe ta e bezettingsgraad ku no ta yená, por ehèmpel, di Kustwacht, anto kiko nos ta hasiendo den e kuadro ei pa yuda e 100% bezettingsgraad? Awor ki mes un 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 bakatura sali, kuantu di nos hendenan ta bayendo einanan? Kuantu nos ta dunando espasio pa nan por bai eidenan den Kustwacht? Paso atrobe, nos tambe tin un responsabilidat den nan. Ta Reino, ta ta un Rijkswet e ta. Mi ke sa di minister kon nos ta atendiendo por ehempel riba e moshonnan ku ta bini di Tweede Kamer. Pasobra ora nan ta papia ku tin moshon di nos ta bai pa nan, pero ami ta tuma nota riba tur e moshonnan. Anto tin moshonnan ku ta atende Kustwacht Caribisch Gebied ku ta ser atende na Hulanda den Tweede Kamer. Leden Sjoerdsma ku Knops a papia riba e zorgen op het gebied van veiligheid, migratie en toerisme op de ABC-eilanden, Kamerstuk 29653 nummer 19 di 25 di juni 2015. Te ainda nan no ta uitgevoerd. Dikon? Kiko nos a pone di nos mes pa pa nan por hasi esaki pa nos? Otro di e leden Ten Broeke ku Knops. Kaminda ku ta papia over di e monitoring van ilegale migratie door de ABC-eilanden. Esaki ta Kamerstuk nummer 21, mesun number, di tambe 25 di juni. E otro ta di leden Knops en Ten Broeke over het geruststellende maatregelen voor territoriale integriteit en stabiliteit van de Benedenwindse eilanden. Anto esaki ta nummer 22, tambe di 25 di juni 2015. Kiko nos rol Komo nos pais ta den pa nan por a ehekutá e tipo di moshonnan aki? Kiko nos ròl ta? Mi ke sa di minister. Mesun kos tambe tin e proseso di hopi kosnan ku a bira bieu di Kustwacht, entre nan e wal radar system ku algun vaartuigen. Kiko nos kontribushon tabata ta riba esaki? Pa soportá, ta Hulanda so a kubri tur kos, anto nos no tin mester, anto nan ta kumpli ku tur e e partinan ei, pero si nos sa ku si nos ke tin un un kuadro di defensa na òrdu, bo mester ta struktural, intensivo den ònderhoud. Na Kòrsou nos no konosé ko'i, mi sa. Nos no konosé ònderhoud na Kòrsou. Nos no sa kita mantenshon. Pero bo ta den Reino. Anto den Reino sí nan ta ñe importante pa bo keda modernisá, pa bo keda vervang e kosnan, anto pa bo tin un kos en stand houden. Ke men, mi kier sa kon nos nos proseso ta den e kuadro ei, vooral pa ku e wal radar system. Pasobra esei ta un dje problemanan ku sigur tabata tin pa ku Aruba ku Kòrsou. Esaki a wòrdu solushoná. Anto mi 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 ke komprondé, pasobra por ta esaki tambe lo yuda baha e gastunan. Nos no por pidi kustwacht na momento ku nan detené e ilegalnan venezolano etc. Ku nan haña riba lamá i manda nan bèk. Dikon nan no ta manda nan bèk Venezuela? Ke men no laga nan, no laga nan bin ku nan serka nos. Nan haña nan riba awa, manda nan bèk. Òf kualke un di e esnan ei. No bin ku nan. E kos lo fasilitá nos, nos lo skapa plaka kesei. Ya e ora ei nos no tin, ya nos no tin e e. E problema ku nos ta papia di problema di laga nos bisa e stijging di ilegalen etcetera pero tambe sèn pasobra ta nos ta kargando kosto di nan den CMC nos ta kargando kostonan den barak ke men kiko tin kiko nos por hasi esei pasobra pa ami e kos di mas importante den e kuadro aki ta sigur riba e diskushon aki pa semper nos laga e lus ta e kaminda di bèrdat. Anto eri pa nos por yuda di bèrdat ku for di e reunion aki nos saka lo mehor pa desaroyo dje pais aki. Paso un guera pa dominá i sekuestrá informashon i no tin tur kos kompletu pa por kriminalisá otro, ami mañan lo no keda den posishon. Paso bo no sa kon e ta sinti na momento ku bo sa. Ku un kos no ta asina ei, anto bo ta usa otro tipo di medionan pa no papia e loke ku mester papia. Anto mi ta kere den e politika di awendia ku pueblo ke tende, nos mester ta un realistiko i eerlijk ku otro. Pasobra e ora ei nos di bèrdat ta traha na desaroyo di e komunidat aki ku mañan nos no ta keha ku tin dekadensia di moral, no tin dekadensia di norma i balornan. Pasobra e ora ei nos ta kumpli di bèrdat ku walking our talk. Madam President, ku esaki mi ta terminá. Danki. Anto nos ta warda kontesta den promé tanda. Danki, señor Mercelina. Mi ta pasa palabra pa.